Федот Потапов аатынан Амматааҕы норуот айымньытын дьиэтэ «Девчата» киинэҕэ олоҕуран музыкальнай спектакль туруоран дьон-сэргэ биһирэбилин ылла. Туруорууга сүрүн оруолларга культура дьиэтин специалистара Амма нэһилиэгин уус-уран самодеятельноһын кыттыылаахтара ыллылар. Бу күннэргэ олохтоохтор көрдөһүүлэринэн спектакль үһүс төгүлүн турда. Ааспыт сылтан Амма дьонун-сэргэтин биһирэбиллэрин ылбыт «Девчата» музыкальнай испиктээкили бу күннэргэ сыанаҕа үһүс төгүлүн көрдөрдүлэр. Испиктээкил «Девчата» сэбиэскэй кэминээҕи киинэ сюжетыгар олоҕуран сахалыы тылынан турда. Табылынна диэхпин баҕарабын. Все-таки киинэ диэн киинэ, спектакль диэн олох атын, туруоруута эмиэ олох атын буолар. Уонна сорох хартыыналары биһи киинэ курдук кыайан сатаан оҥоһуллубат сыанаҕа. Ол иһин толкуйтан барыта тахсар диибин. Сүрүн оруолларга норуот айымньытын дьиэтин специалистэрэ оонньоотулар. Ордук итэҕэтиилээхтик Тося Кислицына оруолун Анна Акимова оонньоон бар дьон астыныытын, биһирэбилин ылла. Оруолбун бэйэм били туораттан көрбөт буоламмын зрителлэр бу көрөөччүлэр хайыылларын таһына ытыстарын тыаһыттан онно билэбин. Хаамый бүтэһигэр финалга. Онтон Илья Ковригин оруолун култуура дьиэтин исписэлииһэ Николай Пухов оонньоото. Кинилэр Анналыын иккиэн да ыллыыр-туойар дьоҕурдаах буоланнар, испиктээкил ырыаларын эт куоластарынан толордулар. Нууччалыы ити киинэҕэ сөп түбэһиннэрэммит ыллаатыбыт ити ырыабытын. Уонна ити бүтэһик сценабыт эрэ ити уолаттар буолан баран ферма кыргыттара диэн эрэни тыыннаахтыы байааннан ыллыыбыт. Амма олохтоохторо испиктээкили олус астынан, сорох дьон иккистээн кэлэн көрбүттэр. Чугас баар нэһилиэктэртэн тохсунньу томороон тымныытын аахсыбакка айаннаан кэлэн көрбүттэр эмиэ бааллар. Билиэккэ тиксибэккэбин бу диэн наконец-то тиксэн үөрэн-көтөн турабын. Наһаа үчүгэйдик оҥорбуттар олох. Астынныбыт аҕай ити музыкальнай ырыалара, үҥкүүлэрэ наһаа киэргэтэр. Биһиттэн үһүс сырыыбытыгар дьэ иккитэ кэлэ сатааппыт бу үһүс көрдөрүү буолла дьэ онон билиэткэ тиксэммит Эрдэттэн оҥостоммут кэллибит, астынныбыт аҕай, наһаа үөрдүбүт онно. Аны тохсунньу үһүрбэ биир күнүгэр музыкальнай испиктээкили Дьокуускай куорат олохтоохторугар норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр көрдөрүөхтэрэ. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Михаил Юмшанов, Саха телевидениетэ, Амма.